Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ali ke lamoyi Star FM radio la 96.6. Meŋ fele Wasilla Drive, New Jeshwang Highway. N na talaŋ saba kibaaroolu siita, meŋ be ɲiŋ masiŋo to kunkoo, wo lemu Baila Barry ti, Alhaji Sadio Barrow be a fo la ali tiiɲaa. Kibaaroolu kuŋo to, ali be a moyi la His Excellency bankoo President Adama Barrow, a ye kontondoo sindi bankoo bee ma, aniŋ fanaŋ a niŋ a la delegation bee ye buuɲaa baa aniŋ bendundiri ɲimmaa meŋ dii a la, biriŋ a bota Makka bankoo kaŋ, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ ko Commission of Inquiry, kisikisiroolu meŋ be keriŋ Yaya Jammeh aniŋ a deeɲoolu, i buloo dunta naafulu kuwolu meŋ kono, wo waaɲaaroo be keriŋ saayiŋ, meŋ ye a loŋ ko Central Bank la alifaa doo, i ka a fo meŋ ye Karamo Jawara, a ye seedeyaa ke kuwolu la melu ye a loŋ ko wolu le keta kodoo fintindoo ti, bundaa doolu to melu ye a loŋ ko i be Central Bank jee. Ali be a moyi la fanaŋ duniyaa la karoo ko tear gas ye wo le fayi moolu kaŋ, Togo bankoo kaŋ, melu ye a loŋ ko wolu fanaŋ wulita, i lafita a dandi la butuŋ, dictateur maraloo meŋ be wo bankoo kaŋ, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Ali be a kibaaroo fanaŋ soto la ko, Guinée Bissau la télévision dookuulaalu, i pareeta saayiŋ, i balanta, i ko i mansakundaa ke ŋataŋolu melu la i ɲaato, puru ka naa kibaaroo dii moolu la melu be keriŋ, saayiŋ i ko i maŋ paree a taa la koteke, itolu kibaaroo meŋ keta bankoo kaŋ i be wo le saata la, télévision dookuulaalu meŋ be Guinée Bissau, wolu fanaŋ ye daalaa duŋ ne saayiŋ, mansakundaa kamma le. Ali be a moyi la fanaŋ, former President Gbagbo la moolu, melu ye a loŋ ko wolu le be a faasaa kaŋ, ye wolu le boyi, wolu ye a fo ko, wolu le boyinkaŋo doo ke Côte d'Ivoire, aniŋ kibaari toomaalu, ali be wo moyi la bii talaŋ saba. Baadiŋolu, saayiŋ n si taa kibaaroolu to, meŋ ye a loŋ ko Point newspaper le ye a safee, ko President of the Republic of the Gambia, His Excellency Adama Barrow, a la kontondoo niŋ tentoo futandi jamaa bee ma, bendundoo ɲimmaa meŋ ye a loŋ ko ye a dii a la a niŋ a taaɲoolu melu taata Makka, biriŋ i muruta naŋ bankoo kaŋ, i bota naŋ hijoo la Makka. Office of the President lafita be ɲiŋ waatoo taa la, ka jamaa bee kalamutandi ko His Excellency bankoo President, a ye ɲiŋ ŋaniya ko, a maŋ ɲiŋ ŋaniya taa ka a fo ko i ye a kili alaaji la. Tumoo meŋ na a la hijoo bee ke Makka bankoo kaŋ. Wo kamma la a ye ɲiŋ kanu, hani bii, i si kara kili too meŋ na, wo lemu His Excellency Adama Barrow, a ye wo kanu baake ko, a la official portrait, meŋ ye a loŋ ko a la nataaloolu, mennu be bankoo kaŋ taariŋ, safeeroo meŋ be a duuma, puru ka wo buuɲaa aniŋ ka wo horoma. His Excellency President Adama Barrow, a la duwaa futandi bankoo, a ye duwaa ke ko Allahu Taala, Subhanahu wa Taala, a duwaata fo Allahu Taala si a la neemoo, meŋ ye a loŋ ko daayimaŋ, neemoo meŋ ye a loŋ ko a te baŋ na a bulu, ka a jindi bankoo moolu kaŋ, aniŋ mansakundaa, aniŋ ka mansakundaa kantandi, aniŋ Gambiyankoo bee, a ye wo fanaŋ kibaaroo dii moolu la. Hani bii, ate, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Office of the President, ka a yitandi ko a ye ɲiŋ kanu. Hani bii ye too, a too mu la, a be laariŋ ɲaamiŋ, ye a tu wo ɲaama, wo lemu His Excellency Adama Barrow, a ko a ye wo kanu baake, i si kara kili wo too la wo ɲaa wo ɲaa, hani a taata Makka bankoo kaŋ a naata, a ye hijoo ke, ko bari a be ye wo daaniroo ke, meŋ ye a loŋ ko a bota Office of the President faŋ ne bulu. A kanuntewo doo, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ diyaamuta Standard newspaper ye. Wo ko tooɲaa, a ko President Barrow, famma jiyo kaŋ, aniŋ fanaŋ a ye a kanu ɲaamiŋ. Ko bari ate ye a miira, ate la miira fee, a ko hani bii de, alaaji too, a ko a maŋ ɲaŋ ne wo tu la jee, a maŋ ɲaŋ ne wo landi la. A fanaŋ ye wo fo, tumoo meŋ na a taata Makka bankoo kaŋ, a kanuntewo doo fanaŋ ye wo fo Standard newspaper ye. Hani bii, saayiŋ ŋa taa le Commission of Inquiry, Standard, mba, Point newspaper ye meŋ safee. Central Bank la alifaa doo, a yitandi ko i ye kodoolu meŋ bondi kontoo doo to, a ye wo le saata nuŋ, Janneh Commission ɲaatiliŋo la, meŋ be wisteeroo ke kaŋ, Yaya Jammeh aniŋ a deeɲoolu ye bankoo naafuloo mara ɲaamiŋ aniŋ i ye a taamandi ɲaamiŋ. Karamo Jawara, Principal Banking Officer le meŋ be Central Bank of the Gambia, kunuŋ a tententa a la seedeyaari kumoolu ti le, Commission of Inquiry, Janneh Commission ɲaatiliŋo la, meŋ be jiibeeri ke kaŋ sotofeŋolu aniŋ naafuloo kuwolu mennu ye a loŋ ko former President Yaya Jammeh buloo dunta jee. A be seedeyaari dii la tumoo meŋ na, meŋ be dendiŋ Special Project Fund la, i ka a mee Vision 2016 account, meŋ ye a loŋ ko Office of the Former President ne ye a yele. Mister Jawara ye a yitandi ko, wo kontoo ye a yele nuŋ July karoo tili 4, 2014. Aduŋ a ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, doolaari 14000, doolaari 14594 aniŋ doolaari 83 aniŋ senti 24, i ye wo le deposit nuŋ wo accountoo to. Aniŋ fanaŋ, a naata doolaari 14571 aniŋ 420 aniŋ senti 5. I naata wo fintindi wo konti kiliŋo to. I ye meŋ tu jee doroŋ, wo le mu doolaari 22000, doolaari 60, aniŋ $623. A ko wo le keta a la balansoo ti meŋ tuta laariŋ jee nuŋ. Hani bii, a ye ɲiŋ yitandi ko former president, ate doroŋ ne la siiɲeroo be laariŋ ɲiŋ accountoo bala. Niŋ kuma ate le ye a yele, aduŋ ate le la siiɲeroo fanaŋ be laariŋ a bala. A ye a yitandi fanaŋ ko de, yaamaroo meŋ ye a loŋ ko i ye a ɲininkaa, ɲininkaaroo le mu, meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Treasury Department, ko a maŋ a kalamuta ko biriŋ i be ɲiŋ accountoo yele la. Hani bii, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, i la transaction labaŋ wo le mu, i ye dookuwo baaroo meŋ keta wo accountoo to, wo keta nuŋ January karoo tili 23, 2017. A ko i ye withdrawal ke, wo le mu i ye kodoo bondi jee, meŋ taata fo doolaari 9,000, meŋ ye a loŋ wo tumoo, former president Yahya Jammeh, wo bota wo tumoo biriŋ a ye bankoo bula le, wo koolaa le faŋ, i naata ɲiŋ kodoo bondi wo accountoo to January karoo tili 23, 2017. Hani bii a sententa ka a yitandi fanaŋ ko, meŋ taata fo bondiroolu, i ye kodoo meŋ bondi wo accountoo to, a taata fo siiɲaa 123. Aduŋ foloo foloo keta nuŋ July karoo tili 15 le, 2014. A ye ɲiŋ yitandi ko doolaari 300,000, i ye wo le bondi wo kontoo to. Aduŋ meŋ ye wo kodoo taa, wo le mu Sana Jaaju ti. Aduŋ meŋ ye a siiɲe nuŋ, wo le mu former president ti. Aduŋ a ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, i naata doolaari 600,000 fanaŋ bondi, meŋ Sana Jaaju le wo fanaŋ kodoo taa. Aduŋ meŋ ye wo siiɲe ka a ye a kaŋ dii, wo le mu former president Yahya Jammeh ti. Hani bii, Mister Jawara ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko, doolaari 700,000, wo fanaŋ Sana Jaaju le taata wo kodoo taa, July karoo tili 23. Aduŋ meŋ ye wo saayini, wo le mu former president Yahya Jammeh. A laa jee fanaŋ ko, doolaari 700,000 koteke, i ye a withdraw, meŋ ye wo bondi, wo le mu Nuha Touré ti. Bari meŋ ye a siiɲe, puru a ye finti, wo le mu former president Yahya Jammeh ti. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, Nuha Touré, a naata doolaari 300,000 taa July karoo tili 31, 2014. Meŋ fanaŋ ye wo siiɲe puru ka a bondi, wo le mu former president Yahya Jammeh. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, i naata doolaari miliyoŋ 1 kodimaa, i ye a withdraw, wo fanaŋ bota wo bank to, aduŋ Sana Jaaju, wo le ye wo kodoo taa, August karoo tili 13, meŋ ye a siiɲe, wo le mu former president Yahya Jammeh. Mister Jawara, a tententa ka a yitandi fanaŋ ko de, meŋ taata fo doolaari 500,000, half a million dollar. Wo fanaŋ, meŋ ye a taa, wo le mu Ablaye Sallah ti, aduŋ meŋ ye a siiɲe, wo le mu former president Yahya Jammeh ti. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, i naata doolaari miliyoŋ 1 fanaŋ withdraw, bondi wo kontoo to. Meŋ ye wo taa, wo le mu Basiru Njaay ti, aduŋ meŋ ye wo fanaŋ siiɲe, wo le mu former president Yahya Jammeh ti. Ɲiŋ kodoo, i naata wo sawundi ka a samba Guinée aniŋ Sierra Leone. A naata ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, a naata ɲiŋ laa jee September karoo tili 3, 2014, half a million dollar, wo le mu doolaari 500,000, meŋ ye wo taa, wo le mu Alhaji Ousman Ceesay ti. Aduŋ protocol le mu, aduŋ meŋ ye a siiɲe, wo le mu former president Yahya Jammeh. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, doolaari miliyoŋ 1, meŋ ye wo taa, Alhaji Ousman Ceesay, September karoo tili 10, 2014, meŋ ye a siiɲe, wo le mu former president Yahya Jammeh ti. A ye a yitandi fanaŋ ko, doolaari 400,000, doolaari 69,593 aniŋ senti 80, September karoo tili 15, 2014, wo fanaŋ i ye a kodoo bondi accountoo to, meŋ ye a loŋ Alhaji Ousman Ceesay, wo le ye a taa, aduŋ meŋ ye a siiɲe, wo le mu former president Yahya Jammeh ti. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, September karoo tili 18, 2014, doolaari 700,000, meŋ ye wo taa, wo le mu Alhaji Ousman Ceesay ti, meŋ ye a siiɲe, wo le mu former president Yahya Jammeh ti. A tententa ka a yitandi fanaŋ ko dollar 700,000, i ye wo fanaŋ withdraw ka a bondi bank to, September karoo tili 13, Alhaji Ousman Ceesay le ye wo taa, meŋ ye a siiɲaa, wo lemu former president Yahya Jammeh ti. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko dollar 300,000, meŋ ye wo taa Alhaji Ousman Ceesay, October karoo tili 8, 2014, meŋ ye a siiɲaa former president Yahya Jammeh. Mister Jawara ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko October karoo tili 14, 2014, ɲiŋ taata kaɲi half a million dollar, dollar 500,000, meŋ ye wo taa, wo lemu Alhaji Ousman Ceesay ti, meŋ ye a siiɲaa fo a ye finti, wo lemu former president Yahya Jammeh ti. A laa jee fanaŋ ko meŋ taata dollar 400,000, dollar 98,841, wo fanaŋ Sana Jaaju le ye wo taa, October karoo tili 3, meŋ ye a siiɲaa puru a ye finti, wo lemu former president Yahya Jammeh ti. Hani bii, a naata a yitandi fanaŋ ko dollar 500,000 koteke, Sana Jaaju le ye wo kodoo taa, October karoo tili 3, 2014, meŋ ye a siiɲaa former president Yahya Jammeh. A laa jee fanaŋ ko October karoo tili 27, 2014, dollar 200,000, wo fanaŋ Sana Jaaju le ye wo kodoo taa, meŋ ye wo siiɲaa, wo lemu former president Yahya Jammeh ti. Hani bii, ate Karamoo Jawara tententa ka a yitandi fanaŋ ko dollar 500,000, i ye wo fanaŋ bondi kontoo to, Central Bank, November karoo tili 4, 2014, yaamaroo kaŋ meŋ ye a loŋ ko A.M. Sallah le ye wo ke, puru ɲiŋ kamma la ko i si supply o ke, puru biriŋ tumoo meŋ na Ebola fintita. Aduŋ a ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko dollar 600,000, i ye wo fanaŋ taa November karoo tili 6, Sana Jaaji le ye wo kodoo taa, meŋ ye wo siiɲaa, wo lemu former president Yahya Jammeh ti. Mister Jawara ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko dollar 100,000, i ye wo fanaŋ bondi, meŋ ye a loŋ Sulayman Baji le ye wo taa, November karoo tili 29, meŋ ye a siiɲaa, wo lemu former president Yahya Jammeh ti. Mister Jawara ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko December karoo tili 9, 2014, Sana Jaaji ye kodoo taa, meŋ taata fo dollar 700,000, meŋ ye a siiɲaa, wo lemu former president Yahya Jammeh ti. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko dollar 1 095,000 aniŋ dollar 5, i ye wo sawundi special fund, December karoo tili 17, meŋ ye wo siiɲaa, wo lemu former president Yahya Jammeh ti. A laata ɲiŋ laa jee fanaŋ ko dollar million 1, i ye wo fanaŋ bondi, a ka kodimaa bondi Central Bank, aduŋ meŋ ye wo bondi, wo lemu Sana Jaaju ti, January karoo tili 8, 2015, meŋ ye a siiɲaa puru a ye finti noo, wo lemu former president Yahya Jammeh ti. A laa jee fanaŋ ko January karoo tili 29, 2015, half a million dollar, dollar 500,000, meŋ ye wo taa, kodoo taa, Sana Jaaju lemu, aduŋ meŋ ye a siiɲaa, wo lemu former president Yahya Jammeh. Sana Jaaju naata naa koteke, a ye kodoo taa Central Bank, meŋ taata fo dollar 200,000, February karoo tili 5, 2014, yaamaroo kaŋ meŋ bota former president Yahya Jammeh bulu. Bii kibaaroolu to, hijilaa lafuwo, a yitandi fanaŋ ko Standard newspaper ye a safee, ka a yitandi ko moo foloolu, kulintilaa foloo ka bo naŋ Jidda, ka hijilaalu sayindi naŋ, moo 315, wolu le naata, wolu le jiita Banjul Airport, talaŋ 6 bere a tambita miniti 9 la kunuŋ. A yitandi faŋ ko de, ɲiŋ kulintilaa, meŋ ka fo Flynas, wo le fanaŋ be taa la, taa niŋ naa la, puru ka hijilaalu bee sayindi naŋ, meŋ taata fo moo 1400, GIA ye mennu samba Makka. Aduŋ fanaŋ ye a yitandi fanaŋ ko hijilaalu, biriŋ i naata kulintilaa la, i fanaŋ bee be muyi kaŋ, aduŋ ye a yitandi fanaŋ ko de, i ye buloo dii moolu la, i niŋ baadiŋolu mininta ɲoo la airport to jee. I muruta naŋ, hijilaalu, i bee duwaata bankoo ye, ko i duwaata bankoo ye, bii le seewoo yitandi baake, i ye muta ɲaameŋ hijoo muumoo bee kono. Alanso Kamara, musoo le meŋ bota Brufut, a ye Gambia bankoo moolu jayi baake, i la duwaa meŋ i ye a dii i la, puru i ye taa kayira, i ye naa kayira, aduŋ i ye i la hijoo bee ke a ɲaama. Wo kuma ɲimmaa siifaalu le fanaŋ bota moo jamaa baa bulu, hijilaalu, mennu diyaamuta Standard newspaper ye, kulintilaa jiidulaa. National carrier meŋ mu GIA ti, i ye i jayi baake, i ye dookuu ɲimmaa meŋ ke hijilaalu ye ke, aniŋ dookuulaalu meŋ bi jee, i ye faasaaroo meŋ dii i la, ka hijilaalu maakoyi i la dookuwo bee, i la taroo bee kono, hijoo waatoo la jee. I naata a yitandi fanaŋ ko de, kibaaroolu ye a yitandi fanaŋ ko, jamaa baa naata seewoo yitandi, hijoo bee naata ɲaameŋ. Hani bii, moo sotota meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Lawyer Hassan Martin, A fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko daa ko a lafita loo la meeriyaa ɲiniŋo la Kanifing Municipality, a ko ate be ke la independent candidate le ti. Ɲiŋ karte fayi naa la, wo le be ke la mansakundaariŋ karte fayo ti. Martin mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko hadamayaa ɲantoo looyaa le mu, meŋ ye a dankeneyandi ko a lafita loo la meeyoo ɲiniŋo la. Kacaatoo a niŋ Standard newspaper la Amadou M Jadama ye meŋ soto nuŋ. Ate KMC, ko suuloo bi jee le pour ka jee fix, ka jee londi kuŋ. Aduŋ fanaŋ fo moolu ye ke jee mennu ye a loŋ ko i barakata, aduŋ i pareeta ka bankoo dookuu. A ko tooɲaa tooɲaa, ŋa fondaman kendoo le ɲininkaa ɲiŋ Kanifing KMC saayiŋ. Mister Martin, ate ye ɲiŋ yitandi ko a be pareeriŋ pour ka moolu kalamutandi, aniŋ fanaŋ ka a je ko tiɲaaroo meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ, aniŋ tapaleyaa meŋ ye a loŋ ko i ka a ke, ɲiŋ KMC niŋ kodoolu taa, i ka naamoolu meŋ kaniŋ bankoo kaŋ, a ko a pareeta a be wo fanaŋ, a ye tuumiroo ke ko a be a la suuloo yitandi la wo karoo la baake, niŋ a siita. A ko a ye a miira ko saayiŋ, tiɲaaroo meŋ be keeriŋ jee, recent waste, ko ka tiɲaaroo meŋ be keeriŋ jee, aniŋ dandaŋ la kuwolu meŋ fanaŋ be keeriŋ. A ko wolu fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko dookuulaa ɲaatonkoolu meŋ be KMC, a ko wolu le maŋ i la dookuwo ke a ɲaama. I maŋ tara suulariŋ faŋ moolu mennu be KMC, i la haajoo, pour i la haajoo kamma la, a maŋ i deŋ, a maŋ i suula fanaŋ, Mister Martin ye ɲiŋ yitandi. Ko n lafita wo dankeneyaa aniŋ laamaaniyaa le murundi la naŋ KMC, niŋ n keta jee, niŋ moolu bee si a kalamuta wo ɲaama. A ko a maŋ daŋ ɲiŋ na doroŋ ko, m mu moo le ti meŋ ŋa darajoo soto. Lawyer Martin ye ɲiŋ yitandi ko, a ko niŋ a loota, niŋ a kaɲeeta, a ko a be sanji 4 le ke la. A ko a be chance dii la doo koteŋolu la. A ko m be siloo yele la pour ɲiŋ kamma la ko m be kampaaɲoo ke la pour ka a je n na demokarasii meŋ muruta naŋ, a ye nafaa aniŋ falindiroo kendemaa ye soto, aniŋ fanaŋ a si moo bee nafaa, Gambiyankoo bee nafaa, a fanaŋ ye wo fo Standard newspaper la journalistoo ye, Ahmad M Jadama. Hani bii m baadiŋ bankoo, n siiɲoo bankoo, meŋ mu Republic of Senegal ti, i la President Macky Sall, a ye a kankula meŋ ye a loŋ ko a ye ministaalu meŋ tomboŋ saayiŋ, aduŋ a ye a la laahidoo timmandi le ko ministaalu hafoo meŋ be Senegal, a ko a be a talaa la le. Bayiri Senegal la cabinet minister 14 le mu. A ye a talaa saayiŋ, a ye a ke minister 25 doroŋ ne ti. Tumandoo, a ko a ye moo meŋ ye a loŋ ko a darajata baake, Grammy Award winner le mu, meŋ ye a loŋ ko a ye médaille fooriŋ baa le kaɲee, i ka a fo meŋ ye Grammy Award, meŋ mu denkililaa ti Youssou Ndour, meŋ lafita loo la nuŋ presidentyaa la, aduŋ former mansakundaa kotoo meŋ bi jee, wo le kuntuta a ɲaa ti a maŋ loo noo, i ye ate le ke culture and tourism minister ti, wala minister meŋ marata aadoo la, aniŋ tourism bundaa. Welcome to From Gambia Channel. Welcome to From Gambia Channel. Subscribe for more news. Subscribe for more news. BNP la, Paris Ba, aniŋ Paris Bass, i ka a fo Amadou Kane, i ye ate le ke bankoo la finance minister ti Senegal. Opposition partiyolu mennu ye a loŋ ko i bee loota Macky Sall kooma la coalitionoo to. Ɲiŋ second round wo le mu i la karte fayoo kuuɲaa fulanjaŋ ti, i ye bee fanaŋ minister palaasoolu taa le. A ye a yitandi fanaŋ ko de, be wo kuwo, hani bii Point newspaper naata safeeroo ke koteke, ko a la buuɲaa koto, Honorable Minister of Tourism and Culture, Honorable Hamat N.K. Bah, ate le mu wo kafoo, wo beŋ faamaa ti, i be a fo la meŋ SMA 2017. Ɲinaŋ saŋo, wo be ke la yitandiri le ti meŋ ye a loŋ ko sinnamaalu meŋ ye i dadaa ka medaayoo dii i la baake, ka i buuɲaa, ko i be wo le kankulaa kaŋ. Jembe Hotel Senegambia, a be ke la wo le to, ɲiŋ beŋo, Excellence in Films, wo le mu film barakamaalu meŋ ye a loŋ ko i ye tomboŋ, i la ɲaaboo warata. Sibiti luŋo la a be ke la September karoo tili 13. Ɲinaŋ taa duŋ, ko a be ke la suuta ɲimmaa baa le ti, aduŋ beŋ ɲimmaa baa le be ke la jee, aduŋ moo si a fo naŋ ko a be duu la baake. I ko mennu ye a loŋ ko 16, bundaa 16 sinnamaa la karoo la, moo 48, mennu ye a loŋ ko i ye i tomboŋ ko i fanaŋ si kaɲee noo jee le. Aniŋ awoodoolu 16, aniŋ a ɲoŋ koteŋolu, i be wolu le yitandi la. Ka i too fo, aniŋ ka i suutee, aniŋ ka i medaayi, i ye dookuwolu meŋ ke i la sinnamaa la karoo la, wolu be ke la wolu ne ti, i ko a be ke la Jembe Hotel le. bii baadiŋolu, n si taa ali ye international news, wo le mu kibaaroolu Gambia bankoo ye banta la, ka a yitandi ko Togolese Security Services, wo le mu Togo la poliisoolu, wolu le ye tear gasoo fayi moolu kaŋ suuta tambilaa alamisa luŋ suutoo la, puru ka moo wuli jamaa janjandi, mennu fintita mbeedoolu kaŋ Lomé, kapitaloo to Lomé, ka a yitandi ko mennu pareeta nuŋ ka suutoo muumoo bee la, i be ɲiŋ kaniŋ kaŋ ko President Faure Gnassingbé a ye bankoo sayi. Poliisoolu ye a kendi noo i ye moo kafoo janjandi, mennu be demonstration ke kaŋ, walla mennu be i la balaŋ yitandi kaŋ, biriŋ araba luŋ, i be ɲiŋ kaniŋ kaŋ ko i ye bankoo la 1992 constitution o faliŋ, i ye waatoo dundi saayiŋ, waatoo meŋ ye a loŋ ko president la siyo waatoo te tambi la wo la, i be wo kaniŋ kaŋ Togo bankoo kaŋ. Wo balannaalu, i ye maacoo ke ka taa president la koridaa to, tilibuloo maafaŋ na, daameŋ poliisoolu ye jee kar, i karta siloo kaŋ, puru ɲiŋ kamma la ko, i kana gasoo niŋ jooraŋ. I ko moo 35, wolu jamaa baa soldaroolu le mu, i ye i muta le. Ko moo 35, wolu jamaa baa soldaroolu le mu, i ye i muta le. Ko i daa dunta wo kono le nuŋ. A ye a tara i be wisitooroo ke kaŋ jumaalu le ye a ke. Aduŋ kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi, wo le mu Sidiki Diakité ti, tumoo meŋ na a ye beŋo soto aniŋ National Security Council. Kibaaroolu ye a yitandi ko de, Côte d'Ivoire, atelu la fankoo warata baake, fankoolu bee mennu ka France kaŋ fo. Aduŋ soojari ɲiŋ maamaŋ keta jee le nuŋ, aniŋ balambaayaa, aniŋ ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i nene rebeliyaa ke, aniŋ ɲiŋ boyinkaŋ koteŋolu, ka ke la, ɲinaŋ saŋo la. Ɲiŋ boyinkaŋolu, wo ye silandaa warandi ko, bankoo la tenkuŋ si tiɲaa noo le. Bari, meŋ siyaata sanji 6 ti, waaliyoo be keeriŋ nuŋ, meŋ naata labaŋ dambaŋ keloo la, aduŋ moo meŋ faata a kono, a siyaata moo 3000 ti. Biriŋ Laurent Gbagbo, a balanta kartawo ti, ate ye a buutee karte fawo la, 2010, a ko a te bankoo sayi la. Meŋ ye a loŋ ko wo le ye a kaɲee, wo lemu President Alassane Ouattara ti, wo naata seetaanoo wulindi bankoo kaŋ. Moo jamaa baa, mennu daa bulata wo boyinkaŋolu to, 2012 ka taa 2014, Diakité ye a fo i ye i muta le. A ko ɲiŋ tembe i ye i muta le, i be kasoo to. Aduŋ de, a ko duŋ, niŋ a tara i be i bula la fanaŋ, i be i bula la politikoo siloolu la, aniŋ hiinoo fanaŋ na. Hani bii kibaaroolu to, retired South African bishop, ka a fo a ye Archbishop Desmond Tutu. Ate le ye kililoo ke Myanmar, wo lemu Burma ɲaatonkoo, aniŋ a fanaŋ kafuɲoo le mu Aung San Suu Kyi. Alamisa luŋ ko, a ye a daa bula ka Rohingya misilimoolu maakoyi, mennu ye a loŋ ko moo wuli jamaa, wolu le be bori kaŋ ka finti Myanmar bankoo kaŋ, wo lemu Burma ti. Hakkilante, ɲiŋ Buddhist kaafiroolu mennu ye a loŋ ko i ka i faŋ kili Buddhist la, aduŋ itolu mu jalambatulaalu le ti. Wolu le niŋ mansakundaa soojaroolu niŋ poliisoolu, i boyita Rohingya misilimoolu kaŋ, i ko wolu maŋ ke banku diŋ ti, i be doolu taa la, i ka i jani, i be i niyo la, ka dindiŋolu kafu ɲoo ma, ka i londi, ka i fadi yiroolu la, deenaanoolu, i ye musoolu faa, ka musoolu boyinkaŋ, faariɲaa jawoolu, i ka wolu ke misilimoolu la, Burma bankoo kaŋ be temboo meŋ to. Meŋ siyaata, a mina siyaa la moo 200,000 ti, mennu borita, i niŋ i naanewo kuntu, ka bo Myanmar bankoo kaŋ, wo lemu Burma ti, ka taa Bangladesh, bari i naanewo le be i teema. Doolu faŋolu a ka jarete i ye i fayi baa la, doolu tuta baa to le faŋ, i ye furawo doolu je yanka la, a bee mu ɲiŋ Rohingya misilimoolu le ti. Hakkilante deŋo niŋ ɲaadeŋo, aniŋ bataa meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Buddhistoolu ye a laa i kaŋ, aniŋ soldaroolu niŋ poliisoolu meŋ be Myanmar. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ mu mansakundaa la taaraŋ siloolu ti meŋ be Booma, mbaa meŋ be Myanmar. Ko i lafita misilimoolu bee bayi la Myanmar bankoo kaŋ ne. Moo miliyoŋ 1 aniŋ feŋ, meŋ ye a loŋ ko Rohingya misilimoolu le mu. Saayiŋ i ko wolu maŋ ke bankudiŋ ti, i ye wolu la bankudiŋ i ye a buruka le. I ko i ye finti itolu la bankoo kaŋ, bayiri itolu la bankoo maŋ lafi misilimeyaa la, aduŋ misilime te itolu la bankoo kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko, a diminnaa be warariŋ baake, aduŋ doolu be United Nations jala i kaŋ, aniŋ banku toomaalu, i la dewo, mantooroo meŋ be laariŋ misilimoolu kaŋ Booma bankoo kaŋ, i ye i ɲaakaasi. Dulaa doo bi jee faŋ, i ye moolu landi, misilimoolu, ka i siti ɲoo bala, ka ɲiŋ ɲaamoo taa, ka a jurumee i kaŋ, ka dimbaa mala i kaŋ. Dulaa doolu faŋolu, i ye i muta ka i faa, ka i fayi baa kono wo ɲaama. Dulaa doolu faŋolu, i ye saatee muumewolu le jani, misilimoolu be daamiŋ, i bee niŋ kumboo niŋ jaakaloo. I ye a yitandi ko melu doolu faŋolu, kuluŋ doolu, i bulata i la, a maŋ ko i faŋ ka bula wolu la. Bari jaakaloo kamma la, i bulata kuluŋ la puru ka baatee, ka futa Bangladesh bankoo kaŋ. Bangladesh mansakundaa silanta ɲiŋ na ko, moo meŋ be itolu la bankoo kaŋ wo fuumata le. Doolu fanaŋ niŋ wo lafaata jaasi niŋ i ye i batandi, i ko polisoolu ye naa ne soroŋ. Bari polisoolu ye i baŋ ne, i maŋ soŋ mansakundaa danku la. Hakkilante ye balafaa meŋ soto i ɲoŋ misilimoolu ye, melu be bori kaŋ ka bo Myanmar mbaa Booma bankoo kaŋ. Misilime bankoolu melu ye a loŋ ko i ka a fo président meŋ ye, Président Erdogan, meŋ be Turkey, a ko niŋ i maŋ i hakkilitu, Turkey be a la sojaroolu kii la Booma le de. A ko niŋ United Nations ye a ɲaakaasi, bo, itolu te i ɲaakaasi la. Iran fanaŋ niŋ Turkey, i ye dandaraloo dii ko, niŋ Booma maŋ i foɲo ka misilimoolu mantoora teŋ, a jarita itolu ye, i ye i la sojaroolu kii. Faŋ, i ko Turkey bankoo faŋ, a la kele kuluntiilaalu parendi le faŋ, Président Erdogan ko ate a ɲaa te a jee noo la, a daa te a la, a daa te a tu la jee, i be misilimoolu mantoora kaŋ teŋ, a ye a ɲaakaasi wala ka taa taa la. Faŋ, a ko niŋ United Nations maŋ feere ke wo kuwo la. Baadiŋolu, ye a yitandi n na ko waatoo banta le, ŋa kankulaaroolu to melu be n bulu jaŋ.